Oke, jadi di video kali ini gue akan unboxing salah satu keyboard yang udah gue berhasil beli ya guys gitu loh. Jadi ini adalah keyboard Vortex Mono Series yang V2 ya gitu, dan gue beli harusnya yang TKL gitu. Gue check out yang TKL, dan di sini gue mau sekalian unboxing keyboardnya. So let's just fucking jump into it. Oke, jadi this is the thing. Ini adalah Vortex Series Mono 87 yang V2, yang dimana ini adalah 87% mechanical keyboard ya, atau mungkin TKL ya, bisa dibilang yang dia TKL. Dan jujur gue sebenarnya udah lama banget nggak pernah pakai keyboard yang TKL lagi cuy gitu. Gue terakhir itu make yang 65%, yang dimana udah pernah gue bahas juga di channel ini. This is ini salah satu mechanical keyboard yang gue punya ya. Wow, terlalu silau ya gitu. Oke, nah dan lalu gue tuh pernah punya juga yang 65%, itu RK 68 Plus. Lalu gue make Wake VK75, dan sekarang gue mau cobain juga untuk Mono 87 V2 gitu. Yang dimana gue lihat banyak orang bilang itu ini keyboard itu goib dan katanya lebih bagus dari beberapa keyboard dengan harga yang mirip di pasaran ya guys. Jadi gue kepo, so let's just check it out. Ada specification secara singkatnya, dia single color backlight, lalu dia south facing LED, dia udah south facing, lalu dia ada acoustic case filling ya. Kayaknya dia ada 5 layernya ya kalau nggak salah. Terus dia udah detachable USB Type C, harus dia udah gasket mount design dan 5 pin hot swap socket. Lalu di sini juga udah pakai PBT Cherry Profile keycaps. Dan ya, ini lihat diimpor langsung dari Vortex series ya. Oke. So, kita akan coba buka bareng-bareng Mono 87 V2 ini. Oh my god. So this gonna be the shit. Oke, bisa dilihat pertama itu, gue taruh dulu di bawah. Yang pertama itu bisa dilihat kita dikasih USB-C ya, nothing special about the cable ya, seperti USB-C pada biasanya aja cuy gitu, Type C and USB-A. Lalu kita sampingin dulu, terus kita juga dikasih, oh di sini switchnya itu dia pakai apa ya switchnya? Dia udah lumayan oke sih, udah lumayan proper ya. Terus kita dikasih semacam keycaps dan switch puller. Next is for the keyboard. Ada lagi nggak ya selain itu? Oh iya, kita juga dikasih manual book ya. Oh my god, terang banget ya guys. Oke, jadi seharusnya lebih baik ya sekarang. Dan sekarang is the keyboard itself. Dikasih kayak plastic cover, which is ya basic. Boxnya juga udah selesai, nggak ada apa-apanya lagi. Akan gua taruh bawah. Dan karena ini adalah review untuk keyboard Mono 87, jadi ini akan gue kesampingkan dulu ya untuk Wake VK75 ya. Alright. Oh, bisa langsung gue bandingin sih. Ini Wake VK75 dengan semuanya itu dari fabric. Maksudnya dari factory loop segala macam ya, tidak ada yang gue rubah-rubah ya. Oke, agak kotor sedikit. Dan ini Mono 87. Well, suaranya nggak kalah jauh loh. Ini gue beli second anyway. Barunya itu kan di sekitaran 500 sampai 600 ribu ya. Sekarang yang kita bahas adalah Vortex Mono 87 V2, yang dimana ini keyboard TKL. Di sini juga ada LED stripnya. Terus kalau dilihat dari bodinya itu gue dapet nggak ada cacatnya ya. Oke banget. Di belakangnya ada tulisan oke, goyang lagi, Mono 87 V2. Karetnya juga aman, ada standnya ya well basic lah ya, ada stand ada 2, dan ini katanya udah 5 layer dampening ya gitu, beda sama yang V1 nya. Bisa didengar di sini. Oke. Bisa didengar dia suaranya lebih apa ya, lebih padat lah gitu ya. Kita coba cek ya, dia di bagian sini aja. Oke, nah ini bisa dilihat switch yang dipakai ini apa ya namanya ya? Untuk switch yang dipakai dari keyboard Vortex Mono 87 V2 ini, dia udah pakai Outemu Silver Moon Switch, yang dimana menurut gue profil suaranya enak banget cuy. Gue nggak tahu ya ini bisa dibilang creamy atau enggak, tapi menurut gue ini oke, nggak terlalu berisik ya. Dia pakai buat ngetik juga enteng banget. Main game sih harusnya juga aman-aman aja ya gitu, karena gue bakal make keyboard ini sebenarnya juga untuk ngetik, ngoding, dan ya main CS atau enggak main Valo, main Dota gitu. Switchnya oke, menurut gue proper. Biasanya kan kalau nggak blue switch, yellow switch,
switch atau ya udah gitu kayak red switch gitu ya. Sekarang kita bisa melihat di sini dikasih Outemu Silver Mount Switch dan ini udah 5 pin, enak banget ya gitu. Dan gasketnya tuh lumayan kerasa enak loh cuy. Dia nggak terlalu alay ya menurut gue gasketnya. Gue nggak tahu apakah tangan gue yang memang rada kurang aja gitu. Tapi menurut gue gasketnya lumayan enak loh gitu loh. Nggak kalah sama WK-VK75 yang gue punya. Dan mungkin akan gue coba hidupin ya. Nah, oke. Sekarang udah hidup dan aduh, gue nggak suka banget lagi warna ininya, warna LED stripnya. Gue coba cari cara buat matinnya dulu ya. Katanya event caps lock guys, event caps lock. Oh iya, event caps lock. Oke, now it's turn off. Dan di sini warnanya itu katanya cuman one color ya, tapi gue coba cari speknya dulu ya. Untuk LED-nya, dia ini south facing white LED ya, dia nggak bisa RGB per key. Dan sebenarnya gue belum nyoba make make software juga sih ya gitu. Tapi mungkin nggak terlalu beda jauh software dengan software keyboard lainnya. Dia udah factory loop juga ya dan udah dituning sini kayaknya ya. Suaranya juga enak banget menurut gue. Menurut gue tuh enak banget tanpa harus dituning lagi ya. Dan dari build quality-nya dia full plastik ya gitu. Dia full plastik untuk belakangnya, untuk di atasnya juga dia plastik. I think this is a plastic, alright. Mungkin akan gue coba kasih lihat untuk suara typingnya guys gitu. Oke, let's see the typing sound of the keyboard, alright. Oke, jadi mungkin itu aja unboxing dan review singkat yang bisa gua bikin untuk Vortex 87V2 ini, yang gua bisa bilang gua puas banget sih dengan build-nya ya, oke banget gitu. Suaranya nggak katro, sumpah ini belum gue ubah apa-apa. Keycapsnya juga masih sama banget gitu. Mungkin akan gue custom selanjutnya. Dia nggak seberat WK-VK75 walaupun dia TKL gitu ya. Orang tapi nggak akan bisa komplain sih ya dengan membeli Vortex Mono 87V2 ini, yang dimana ya harga normalnya itu di sekitaran 350-an mungkin ya, atau mungkin 320-an bisa dapet. Tapi kalau misal kalian dapat voucher itu banyak juga yang beberapa tuh dapat di 200 ribuan loh gitu. Jadi nggak bisa komplain lagi cuy dengan kualitas yang dikasih, dengan buildnya, dengan keycapsnya juga nggak katro, oke banget gitu. Printingnya juga oke, bagus gitu, gue suka warnanya. Dan ya well, let's enjoy our hobbies guys. Stay tuned for the next video. This is My Girlfriend Has My Hobbies.